Restaurants, bars and taverns will be permitted to operate according to approved protocols as to times of operation and numbers of people. Ide yafika ke lo mini ibijongwe ngabomvu ngabaninzi. eGauteng uluntu ludele ingqele ibiqhaqhazelisa amazinyo ngalentsasa yanamhlanje lenjenjeya ukuya kufolela iziselo zalo. Ibibonakala imigca kwangentseni namhlanje ingabancinci nabadala. Uninzi luthi kudala yomile imiqala ngoku igwetyiwe indlala. We have to drink pineapple, and pineapple is not good, eh? Yeah, but it's open now. We're doing it again. What time did you arrive here this morning? It was around 7 o'clock, and yeah, it's a bit cold, yeah, but it's worth the wait. Ukanti nabanikazi be-taverns abafana noLouis balisebenzisile eli thuba. uLouis ungusamashishini onebhari kwakunye netavern eCosmos City yaye uthi ishishini lakhe lithwaxeke kanobom kukuvalwa kotywala. Kungoku nje kunyanzeleke adende abanye babasebenzi bakhe kwaye uthi kuza kuthatha isithuba sonyaka ukuze imeko yeshishini lakhe ibuyele esiqhelweni. Sateka nkarhi. Sateka maybe 1 year. Sinivela business operators. Sateka nkarhi 1 year kwa khale tshamini. Nabatshami tshamini abakoti ku badala rent, abakoti ku badala vana school fees, abakoti ku xava swakudya. Khale va nga tirhi vatirhi. Se khale va tshamini mara sweswi va vela ntirhweni. Loko sweswi va vela ntirhweni va tsake ngopfu vatirhi. Khale va tshamini a va nga tirhi a va nga endli nchumu. Uluntu lubongoziwe ke ukuba lusele ngenkathalo yaye lukhumbule ukuba nangona kuvuliwe utywala kodwa isekhona yona intsholongwane yecorona.